Kardom pini Karbi pranta met bertang ton pen arjuponik tha. Den arong ton committee hin pen patirpi ponsi parakhawa medical IB asai hemalong usik ni phaing koira troxier ni den arong hi chila pen buthung aji hi chialong arniwang kapang thirpon ni marlia tumaphan thela keron pon aberta nilitum frangke Rajib bepen berta nang pale hi thiang bong thela pen arniwang choklem chodam pon abang phu atuma phanta akejoy pen thela ron pon thu den arong ton committee nang mandate pen kaching thora tomon ke japon asonsi thekmon longlo bangso den arong hi thilake chojor cholang pustami karbia khai tum beha bepar ke claim ke dam penang an kaching thur ang thekpon longlo halapu thela ke ron pon ajai megalong den arong ton committee chairman prodibing tia hin pen karbiang long autonomous council cm dr toliram ronghang lapen em rites inghia tumaphan kachoro alam the pajirpo lapen thela ke long apon bang phu bang phia tum phanta kachoro pajirpo bangso long denarong town committee chairman prodibing ti ward commissioner lapen vdc chairman britain mahila anparta nomati bjp mandal president mensing tiso atum chitong dunsi thela ke ron ajai mek pachunpo dak den gaon town committee area lo la longni bozar do parokha lapen denga labangsa bozar long lake safa tumhan soar lomar patimni do parokha isiatim lapen denga isiatim do latumbang arniwang labangso bozar long kepangthir asai ki klempo na tumhan pini dak council tim Karbi Anglong kecaripon CM Dr. Tuliram Ronghang lapendak local MEC anpars name Karbi Anglong autonomous council EM ritesing hisar alang litum nang pin khat nang kang hon nang jinso ajone denga down aphan thela hum therok nang pido aso thela pin tum keron pon longlo lapen laso town along thela ka chongdoi pen kicepang reng abang pu tum hanstame nilitum mahin pen thela pipon pajirlo asi pini nilitum jasemet bang ke ningkang sam la pen kachoro kapajir kang tung bang la helo je CM Dr. Tuliram Ronghang la pen ritesar Karbiang Thomas Council EM alang litum han je labangso kemang mane nilitum kipi ke pajir je phan alni dingolo kachuhang la pen pini bangke nilitum hala bangso nang pon thegapot nilitum stame taun nang kangalong kecelang pon tapuson cepajir pon longlo lapen nilitum taun area along aso kepangthir bangke nilitum la nonomat ke taun da kimilang masi taun avenda ave ase thela pen si kado be pangthir asai ta klem pon bo ase la bangso thela bang nilitum hen pen pajir long pot tim Karbi Anglong CM Dr. Tuliram Ronghang lapen EM ritesing hisarapan nilitum taun hin pen bangke suri akardom achuru bajur Nijang Karbi Anglong amri hawar umpanaya rongalong inut talented arta ke komaso sarkang jang thangcho kiso kacholong lok penajok arong chewoi juile Karli tang thari sarkang jang phangcho ke longkumar phangcho pen gremilahan se pia tuma somar bangke thomang bong pen akibisia banglo alang lipir the ka hacheni phai cranial cap theory 2015 aninkan dak umpanaya mondilia long 2016 aninkan Albert Teron arideng pen halang liphan baptism piponlo ni phaing ko rapli jangmi 2016 mate surini ra kretrok alangli nang thenang dingsi ahema ke sar tumpen lo pacharli dunjia phan Hebron Convent High School Difualong Amen Thapdunlo Alangli hinyang deng an chipaun dunsi puthot ke thomang deng ke Charlie dunjia phan Amen Thapdun thulo Bon sita alangli oga pran ke memedet pen ajok ke thomang deng ke Charlie pijudun un edetlo Karli tang sarkang jang alangli sport anathu aning hang pik pen ajok
Difu along Wushu Sports Association along amen chithap dun si labangso Wushu Sport Charlie pangcheng dun lo. Alang lianing kehang pik lapen chipaduk pik apen ajok all Karbi anglong Wushu Sport Association along sitame gold medal anong e chipalong dun lo. Laan chota kalilang alang li Guwahati along sitame labangso Wushu Sports along gold medal anong e chipalong dun tulo. Laso api alang li apan all Karbi anglong Wushu Sport Association pen tame Arunachal anke pon jia pan tame amen ingwai pon tulo. Bon sita ning dugalam alang li perthe ki do nang jiar ni apor choksi ni phaing koira troksi wusik 2024 mate surihini rank koira player ni por phai trokra chitti mapor malom arna malang li phan ok lapen chithe bahagdak si alang li labang so perthe pen che onang lo alang li ason talented also apor pe pen kedam juike ningduk meme alam lapen karbiarat aphan kanahok the tan binon. Right leg, right leg. Right leg. Good! Wow! Lakhain koira pho nilip MSc constituency ki parlo Chokehola Higher Secondary School along pini wusigni phaing koira sir cap arni ada por phai cap pen methang lo charlie ya hemalong student social pressures meet ajai make deng pon la so mai long man pengal hi mate chief guest DFO West Division Bibison Tokbi chitong dunsi loke charlie ari so ejang atuma phan aning parung tekang la pen loke charlie chipaduk si hamphang along akang tuyang deng an man peng kachilong dun thek jia phan than parithu lan chota kalisi UPSC asatlang ke tok dun thek jia phan la pen karbia khaya phan kam ke claim pithek jia bidi sore than tekan Karbi Student Association Tihek Pen KSA Pen Longbir Tiso Maipu Bokazam District Committee Chitong Dunsi Loka Charlie Bomahut Aod Adur Chepamenangji Lapen Loka Charlie Bor Isi Kethekere Abangpu Abang Pinang Mansi Methang King Pen Kacharjap Thekjia Phan Bidi Sore Chepachoy Pong Lason si pressers atum aphan aning parung ponji aphan pura Mr. and Miss Pressers Kachipatita Bipong Laso long sar aklam killing si Mr. Pressers 2024 aman chipalongpong lapen Miss Pressers ke Serlin Ronghang PC chipahay pong Pinila indeng trok Chokela Higher Secondary Pressers meet long Ulipan Alohisar po aman peng kan sebagai apa rasinili ningak long pen Principal Dr. Ranjit Ronghang Bhana churo lo na pen pan aporna pipo na pen laso freshers meet long itu 2017 ani kan si Chokela Higher Secondary ad hoc committee kan si laso Higher Secondary parjab lo kadogawe managing committee members rap tumpen cerap cetosi nilitung laso Chokela Higher Secondary ke parjab asi api pajo kan si council authority tumpen da provincialized nang pilo nang rap lo la si pini indeng trok an enege arta ningkan trok silo la pen result da me ladak student dun mesen la pen ladak tebok terai kiduk kelak kicali ya sumartum awar sailong lo khelo kidun the tu lapen nili mrs bangke lalo ilitum along ri kipa pihup along ri nilip ke lasiladak kiduk kelak riso yang tum kicali metric ke pas tum khelo kedam thekte kicali dun thekte awar sai kawi tum ladak kicali long pot alang letum ansuse laso awar sai bang choen pamesi charlie pamesi laso nilip higher secondary bangke result ansuse 100% result pamiji phan alang letum charlie nanji bori nai lapen society
apan inthur ponang mu alang litum si future a backbone of nilip society arada future a backbone lo nilip arada apan ke asi alang litum non la sowar sa ke long son thot mu au we tum tami so isu tum tami la da chari long wer dia pan alang litum japon pamena po chari pamena po isinili alang litum ha chuni ri la pen la dak social anti social bini lahai tame ilitum cerap dun dia nangi adak ilitum atmosphere permission lolo te nohok le dam tame ilitum nele barat jogwan duji lapen mong medup EHS first year student tum dak naka join do na tum ana phantame ni tum kado kawe cerap rapet pensi alang litum phan isi felicitation lo mate alang litum phan deng kon lo mate welcome pan kasi peneng aning kana bangke la freshers student tum bangke 94 do la pen ke second year tum bangke 101 do total 195 student do kasi pini freshers benong tum bangke 94 student lo la se bang 94 student tum ma phan pini la so ke deng mate ke welcome aja maxi pini la 6 freshers student freshers meet 2024 bangke paman pon lo students bang tuning ong chet masap so tuning bangke 101 la pening bangke 94 mane kaching thul bori je ladak public contribution dolo alang li chief guest amata nang contribute dun lo la pen kadak la well wishes atum do la pen kadak la staff atum la pen ni liberat atum chingrum la pet pen si kachirung si mane kecheng pen 2017 pen ke la pusi mane pajap lo la pen phining kan sia phia bangke council pen nhớ chung là IS pension ki EM te pension ki la pen nhớ chung kaching honai CM Dr. Tuliram Longhang te pension ki si council pen bank ke GIA grant in aid bang na pipon lo asila so grant in aid pen bang si non bank ke school pen solai pon bom lo la pen hut pen dorde pophe hut bang ke la public contribution aning ke hang bang puatum alumni tum na pidon lo la pen non son la chief guest sa tum na pidon lo la ke si tum pen support do lo tang te pinya berta bang ke la ponse kang tonik lo kardong